Ngale mina namhlanje uThethabulelani Mabhokela from Zukhali Media Production Company silapha nto zakuthi ke eDuncan Village andamndodo ke ndamba nesigqeba aba-DDL aba behind the scene silapha ke nto zakuthi ke kwindlu kamama uMampele Siduko no private ke amagama akudala ke wena umuntu usibukela ekhaya ayimandi kakhulu apha ecaleni kwami ke ndihleke nabantwana bakhe soqoke ndibuza impilo apha kusisiqala njani sisi Siyaphila bhuti akho nto sonobanje kakuhle unjani wena ndiyaphila nathi akho nto sisi sicela usibalisele ukhumula ntoni ngomama wakho umama wakho bengumuntu onjani futhi zintoni izinto ezizimfundiso ongasokuze uzilibale ngomama umama uno private Ndosela unikiwe ke igama lako wabo mna andingomntwana wakhe ndingudade wabo okay udade wabo ke beseshiyeke naye kutata wethu ndimke ndedwa koseshiyekile ndikhumbula ngento okubana uStarch besimbiza ngokuba nguStarch okay uStarch ndingabalula izinto ezintathu kuye ebenobubele strong ebebathanda abantu kakhulu ebenenhlonipho xa ngiqala ndisithi ebenenhlonipho bendimbona pha kum because ebenazo izinto ebezenza athi xa izawuzenza aphume phandle athi andizokwazi bathi bambuza abanye abantu hayibo ukutheni uzawuphumela phandle umntana athi kaloku ndiyamhlonipha nguNomdi usisi wam ebengasoze umvenbiza ngegama ebesithi Nomdi esithi Nomdade usisi wam ba ebefika apha endlini yakhe bongasoze uphume ngakwenzelanga nto engakunenzelanga into utya kwindawo yobubele and usisi ube strong ebe strong uStarch nangoku sengaphilanga ebe strong kakhulu ebebahoyile abantu bakwabo bathanda abantu bakwabo ebebathanda abantwana bakwabo enkosi alright ke sibona sibini into zakuthi ke phaya kudade wabo uhlale njalo sisaye izintolo siyabuya inkosi kakhulu sabuya ke izintolo apha ecaleni kwami ke ndihleli ke nobhuti bhuti njani siphilile khonto kunjani siphile nathi akhonto nawe sicela usibalisele inkumbulo ozikhumbulayo nje umama omncinci udlala indima enjani apha ebomini bakho futhi nawe zintoni izinto esesimfundiso ongasokuze uzilibale ngayo mandilibulele lithuba silifumanayo namhlanje lokuba sizothetha ngona blues bambiza Starch banegama balibalayo elithi kuma bluesettes lo mama ngumama omncinci kum andinawo amanintsanga because abantwana sebebathethile njengoba esitsho usisi sithi ngusister wakhe itsho le ntombi ithi ngumama wayo kum ibingasengomama ibingumhlobo kakhulu ukukhulisa kwakhe usikhulisa kakuhle kakhulu ingumuntu oncekelelayo umuntu ohlekisayo umuntu othanda abantu bebathanda uStarch abantu kakhulu andithethi ke ngam ebendithanda kakhulu uStarch besingasoze singaxabani uba sobabini kodwa sizaphinda sihleke kwangoku sizityela into zethu ke ngoba besizitya thina sobabini kakuhle into zethu siziselela madoda ndiyazi ba sawuthetha sithini elithuba lihle kakhulu inye ke into enoyibalisa ngalomzuzu into yokuba sizothatha umphefumulo wakhe ngoba ugulile egulela apha eDuncan Village esiphunzana abantwana bakhe bamthatha wazohlala kule ndawo sikuyo sizomthatha ke namhlanje sizamhamba naye simbhekise kucendane ngoba umsebenzi wakhe awuqhubekela phaya eQombolo eMtshanyaneni kwesikadivilias ungwehlangene uzawufika kubakhulule singene endlini naye simthathe ke simxelele into yokuba akasenayo into lapha angazohlupha apha uba uyaporha angazoporhela apha abantwana abazabashiya apha nabazukulwana abashiye with peace kule ndawo yonke into ayoyenzela emzini wakhe sithathe lo thuba ke ngokuba sizivuyisa nathi okugqibela andiziwenza made man iseninzi insuku sisezawudibana sithetha siyabulela kumzi kaMabhokela iZukhali Media ngento yoba izosiqhubela lo mcimbi sibe ke ingumuntu esimazi kakhulu one-experience kulento simfunele yona asimfunanga nje kuba singamazi siyamazi simfuna simazi azosebenza lo msebenzi enkosi kakhulu
Alright, ngisibona sosibili ke wena umuntu usibukele ekhaya ngalebini namhlanje nje bebechaza ke ubhuti bana silinde umama kuzothatha ke ispirit sakhe then ke ngokuwa nje kubheka ekhaya. Sakwenza into yokugqibela ke ne masiqase rehearse athi mina #nithi na Mambele umama bengumambele ne. Sibethelela ntoni umambele angazacime ezinhlizweni zakhe ezinhlizweni zenu nesizukulwane sakhe. Okay. 1 Okay. Siyenza with confidence and loud ne. Okay. Masiqase rehearse Mambele. Okay, 1, 2, 3, Mambele. One more time, Mambele. Sithi kube Xhosa kube yele kudede ubumnyama bukuvela ukhanye sicela ubhuti siyavuya sineke pha ku SABC News uzukhala media nxa umfuna nobi kwephi idolophu nobi kwephi ilali number zethu sikhona pha ku screen 8074 8154 877 uyazapha ubukele khona ngelixesha nokuthanda into ngena size enkosi kakhulu. Sabuya ke babukele emakhaya lo uthatha ngisesethu Kinzela from Zukali Media Productions. Nanku ke uMambele uyafika ngoku uzokwamkela lusapho lwakhe kuzothatha umphefumulo wakhe. Sapho lwakhe luzamamkela kakuhle apha kuzothatha umphefumulo wakhe. Hlani bukele kanjalo kubabukele emakhaya. Enkosi. Masiqokumbele ngomthandazo. Kasithandazele nosindiso siphume. Sibeka nisiqhubile. Sizawucela sithathe elithuba. Silisebenzise. Alidala lifutshane. Okokuqala sizawucela umthandazo ngomfutshane. Ngongena kasatsha apha endlini. Sithandaze nje umuntu noba ngubani. Noba ngumama noba ngubani sithandazele nje kancinci sizokwazi uvula imilomo kwaba bantu balapha. Ivolunteer noba ngubani. Yesulanga lo mpefu lokumnyama kabu makungabikho Babulungile wawulungile usalungile namhla nansi lengwevukazi xa izodluliswa Nkosi indawo bikuyo moya ingcwele xa bezayindulula besekhayeni apho Nkosi ayokwenzelwa ikhaya lakhe lokuqhilela xa bezomdlulisa sicanga isidalwa sakubo masimkhulule sihambe naye moya ingcwele moya wenyaniso nalibhelekazi belizile emhlabeni lizosebenza liwugqibile umsebenzi
lenza ngokulityathi igama lalo liyagoduka moya ngcwele ibanaye somandla ibanaye Nkosi ngena kule family ibophe moya ngcwele lunsa inhliziyo zabo kenduluka moya ngcwele ungene emafilini esithuthi ungene enhliziyweni zodriver abaze bemndulula moya ngcwele bemsekhayeni lakhe moya ngcwele unguThixo wena othembakeleyo akakho njengawe nyalasa kulomzi nyalasa moya ngcwele makubonakala wena ngoba unguThixo othembakeleyo uthile elizwini lakho wathi akubashiyi bodwa ubushiya nomoya ngcwele kulaa moya ngcwele ke Nkosi esingawo ngegama kaJesu Kristu Nkosi yethu kuyakhanya. Nkosi kakhulu mama. Umhle umthandazo wakho. Usigqibile. Ndicinga uba apha kuwo inintsi into esiyikhileyo uyithethe yonke into yabafama sizoyenza. Soyigqibile sakwenza nje isiko emveni kwalo mthandazo wakho. Tata masinike wena ithuba tata semoshwana usixelele into ukuba mini nazomthatha apha nayombeka kwabakhulule namhlanje umzise kule ndawo uzomthatha kuyo uzawufumana ke imiyalelo into yoba emveni koku uza kwenza ntoni ithuba lelakho. Inkosi ndibulisile ekhaya ngelihle igama lenkosi amen. Amen. Luthethayo ngosimbonile kaMzantsi osuka kwidolophu yaseMthatha Thinywe ngutata bakhulule bamandize lapha ekhaya nomakhulu kusukela umakhulu sasesomthatha phaya esibhedlela azange safumana ngxaki sihleli nje kakuhle naye pha kulamza wakhulu kwade kwafikelela ithuba makaze apha ekhayeni nalapha endleleni ndihambe kakuhle khange ndilahleke. Ndiyabulela Nkosi. Nkosi tata utsho sinethemba ke futhi into yoba zonke azithethayo ziyinyaniso ngoba silindele loo nto asilindelanga uva ngxaki ngoba kwalapha emthandazweni ukuthi azange abe nangxaki. Ithuba esizawulithatha ngoku sizawungena nje kwinto encinci engaqhelekanga into ethi abamelwane bakhe uStarch apha kulomzi waseDankini ndizabanika babe babini utata nomama. Inye into esizokuyenza namhlanje sizothatha umphefumulo kaStarch kule ndawo ebegulela kuyo suse emzini wakhe eQombolo kuCendana. I-instruction ke tata ke le uba wena xa usuka naye apha umsa kuCendana apha azawusetyenzelwa khona. Into enakuba ke le nto ingaqhelekanga singena kuyo yinto ethi basimzisile apha asifuni ngxaki ngoba uStarch ugulele apha iminyaka nothi unyaka iminyaka. Abanye abantwana bazelwe apha egula wabakhulisela apha. Asifuni ke into ukuba Starch aba bantwana umane uzobakroba apha. Xa ufuneka uyobakroba emzini akho nabazukulwana abo bakho bonke uyobakroba emzini akho wohlukane nalo mkhukhu. Nazo into esizoyenza namhlanje ndizawubanika ke abamelwana ababini bavele utata umama atsho athi ntombi endala siyakuncama siyakukhulula hamba ubheke ebantwaneni bakho uye emyeni nakho uye emzini akho. Eli thuba lifutshane ayisosingcwabo isi into nakho ukulanda umphefumulo asifuni uhlutshwa kule ndawo. Sizawunika ke lo thuba utata nomama babe babini qha sizothandaza sikhululeke.
Matshonyane, ndiyazibulisela ngelihle igama lomfelo wam. Ndingummelwane. Besithi ke umakhulu walapha xa ndibizayo, ndingumama kaMayishele. Ndifuna ukuthi ke intombi endala siyakukhulula singabamelwane nabantwana bakho, ifemeli yakho yonke iphela. Uhambe kakuhle xa uhamba usiya emzini akho. Ungakhathazi intombi endala, abantwana bakho ubashiye bebadala, akho mntana umshiya ngasemva. Enkosi. Masiqukumbele ngomthandazo. Kasithandazele nosindiso siphume. Sibe kanti siqhubile. Njengentombi yakho uzuliso. Le ndala ke ikungileyo. Ngenile ke apha egaleni. Njengoko ubuphumile ugula, uyawuthatha ezilalini, ugula, azokuhlalisa apha kweligali lam. Ugula, wathi wacaba uyoyisakala, kukugula, ndakuthatha ndakusefre, apho ungabuyanga khona, Efre. Yilo yokulathatha Efre, ndakusaka abakhululi, ndithethile nawe napha Efre, ndakusaka abakhululi, nakuxelela into yobana uzawuhlala kabakhulule, kodwa xa uzoya kwakho kuzawunyanzeleka uzogqitha kule ndawo ubukuyo, ukwenzela uba uzogqibelisa abazukulwana bakho. Ke ndifuna ukuthi bhelepele, mfazi asemampingeni, mfazi kaPanaki, uzungaphinde kumanje unkqonkqoza kwabazukulwana bakho. Ngoku umoya wakho siwuthathile susemzini akho, uzawuphuma ngokabakhulule ubheke kwakho emzini akho. Cela uxolo kuwe bekudala usithi ufuna uyofela emzini akho, andikwazanga kuba ndibone indlela ogula ngayo. Ngathi ke kuwe ndiyayixolisela loo ndawo, uzungandiqumbeli, uzungandiqumbeli. Ibhokisi le ayiyo le endiyibone epicture, ndayikhetha incinci for wena ntombi, ubumfitshane ubumncinci ngomzimba, kodwa ithi mawuhambe ngale. Le ibhokisi ikuzise apha, sizayokujika, asikholiseki, ebuyibethela asali, sizayokujika ngosongeza imali, awuzophuma ngayo emzini akho. Le ibhokisi. Inkosi. Siqukumbele ngomthandazo wakho uthethe. Yathetha? Uthethe ke siqhubeka ngomthandazo. Nabluza. Ndimnosindiso udadewenu. Mandiqale ndixolise ke nomdini. Ngokuba ndime olhlobo phezu kwakho, ndingathwelanga nto enhloko. Ndinxibe olhlobo. Uyayazi ke mos uba ndiyaphangela, ndingumsebenzi. Ndicelile nangoku emsebenzini. Ndathi xa usiza apha kule ndawo obukhulela kuyo, anongabikho. Ndiyayixolisela ke loo ndawo ke Bhelekazi. Ndiyayixolisela ke Tshaba. Nangalaa mini ke ubuphuma esibhedlele bendikhona, siyokhulula, siyokukhuphela kwabakhululi, bendikhona.
ndithi ke uzihambe kakuhle ke Bhelekazi uba uzisiwe apha uzokhululwa umoya wakho uzawuhamba ubheke endlini yakho ngoba kaloku wena ubusitsho xa uthethayo uthi wena ungonodwengu unomzi wena uza emzini akho ke nangoku Bhelekazi ndisatsho nangoku ndisaphinda ke ndiyaxolisa ke nangento esasithethe ngayo ngento wawuthe ufune ngumasingcwabane wawuthe ufuna ungcwatywa ngondisaphinda ndiyaxolisa uba ndandixolise nangalamini ngezizathu ke ezibambekayo nawe kuyawuzixolela uba nawe kaloku nguwe ubuntu buqalile waya kwabakhululi uzawungcwatywa kakuhle ke Bhelekazi olahlobo ungcwatywa ngalo yile yokubana uzohamba ngoAbob qha le wawuyifunile unegugu ngayo uzawuhamba ngobakhululi wawumbethe ngokwakho ezinye izinto iminqweno yakho yonke neyenkomo neyamaxilongo nentoni ndizathi make sure abantwana bakho bayazenza ziza kwenziwa nale bhokisi ithe xa ingena ndathi soze uhambe ngale bhokisi nje awucingi to awuzokwazi uhambe kakuhle ke Bhelekazi uhambe kakuhle nontanda ukuphakanyiswa qunta mafu chaba ntombi kaDemshini nkulu kaDemshini ntombi kaGwetshe jabulele Nkosi ake kuba besisiza apha ekhayeni sathi ke ngoma simnikeleni ibhokisi kuba siseza apha ekhayeni singekayo emngcwabeni ndizama ukucacisa nje lo ndawo akuyiyo nyani le yakhe ibhokisi Nkosi Ndikucinga ixesha elininzi ba usekhonana kangengoku ndingadibani ndingenafowuni yalapha endlini ngenhlanhla ke yafumaneka ifowuni usisi Ntunando bakwazi undifowunela ezokwazi ufika ndibulela uba khona emsebenzini wakho cela nendlela zakho awuhamba uhambe kakuhle uvuleleke emazulwini Enkosi Makazi ke kumntu ulungisa ke ngisithi starch ke kandibiza yalo lo le sekuthethiwe nabantwana sebethethile Makazi sizakhulula ke Makazi uhambe kahle uya emzini akho sekujiwe ke Makazi Enkosi Kithi ngiyaxolisa kuma lapha phakathi phambili kukaStash ngalolu suku Mama Stash mina ke bengikubiza komama bekukancane ngithi Stash bekukancane ngithi somchocho ngiyacela Stash uhambe kahle hamba kahle Stash ngihambile nginowethu ngasuka le ngazofika la yize kungamnandi ukuthi ngifike ngalolu suku sowulele besifonelana kodwa ke bekubhlungu ngakuzwa ukuthi uthini ngize ngithi kungcono ba uyakwazi ukubhala ngaba yakubhalela basho ukuthi ngabe uthini ngicela uhambe kahle mama wami hamba kahle Ntombi kaGwetshe hamba kahle Ntombi kaMkhamanje uyidlalile indima kuthi singabantwana bodadewenu sisonke ubusithanda sonke ngendlela efanayo ubungekho omkhethayo ukuthi lona akusiwo wami lona akusiwo wami ubusithanda nje sonke ngicela uhambe kahle Ntombi kaGwetshe usikhumbule usikhonzele uma kubonwana lapha ekuyakhona usikhonzele okay Makazi wami lona mama wami into yonke kimi cela nje uxolo Makazi ngasiloko ndinawo ngalo lonke ixesha bengakwazi ukujonga xa ndikubona ungaphilanga buphumile apha nje besitshilo umama walapha mazobo sowuphumile apha usiya esibhedlele ethe after uyabuya kunje phinde uphume Bhelekazi uhambe emzini wakho olala ngakhona Nilonyana noMongcwele ba unamandla ngale mini yanamhlanje uNkulunkulu sezulwini besikucelile ke nangalamini yokumkakho sisi wami sakucela sathi bawo uzobe kunye nathi ngale mini ke bawo usisi wami uzile kule ndawo begulela kuyo bawo sezulwini sazokususa umoya wakhe azohamba bheke endlini yakhe siyakucela ke uNkulunkulu azathi naxa ephuma bawo sezulwini ahambe kakuhle endleleni aphinde abuyele kulamze begcinwe kuwo uze kuthi nangalamini azawuphinda aphume ngawo ebheke endlini yakhe somandla sizambeka ngemini yakhe yokugqibela ngomhla we-21 kule nyanga uNkulunkulu sezulwini usuhambe nakulo moto azabe ehamba kuyo uhambe ngathi bawo zicela ntonye bawo sezulwini ngena kolisapho ngena kule family bawo namandla ifamily yasemampingeni yakwamzoboshe yonke bawo namandla neyakwarhade bekunye nezalamane nezizalwane uhlale ezinhliziyweni zethu uNkulunkulu sithambise sicela ioil yamazulu bawo namandla uthambise ungene ezinhliziyweni ngoba inxeba elisezinhliziyweni uNkulunkulu sezulwini akhona linye iyeza
elinokuthi liliphulule. Ngicela wena ke bawo ngoba likho elinye ithemba ngaphandleni kwakho bawo osezulwini, ngoba ithiwe elizwini lakho wena uyasondela kwabo banenhliziyo ezitshumkileyo. Sondela kuthi ke bawo namandla, singaba abantwana singabo bawo, uyayazi bawo namandla kwelakhaya lilonke liphelele enkulunkulu namandla. Sinaye nomnye umuntu omdala bese sisheke noStachi bawo osezulwini, sisheke zodwa ke bawo sifana namantshontsho enkuku abhujelwe ngunina wawo bawo sezulwini. Sicela wena, sicela ukomelezwa ngwa, sicela uze kuthi nomkano okaStachi kungatshintshi izinto, sibambelele ngohlobo sibambene ngalo bawo namandla. Siyacela ke bawo namandla, sikuthembile uhlala nakulendlu bawo osezulwini, uhlale ebantwaneni bakhe ubomeleze, ngoba wena ungumzali wenkedama, ungumzali wento yonke. Siyacela ke bawo namandla, sikuthembile egameni nasegazini kaYesu Kristu inkosi yethu, amen. Ngalo mazwi siyabulela bethuni. Akho nto ibaluleke njengommelwane, akho nto ibaluleke njengomuntu wasekuhlaleni. Bantu basekuhlaleni siyabulela toko ngoyeka into zini uma nize apha ngoku ngeli xesha nalifutshane, ningadinwa. Sigqibile inkqubo yalapha elokishini ngoku. Idate yonke into niyivile yi-21 kule veki zayo eQombolo kuCentane. Onamandla athwale nongenawo, okwaziyo ufikelela. Akumenywa mntu, akugxothwa mntu, akuqunjelwa mntu ungazukwazi uyofikelela. Azilingani intsiba zethu. Ngalo mazwi siyaphuma. Enkosi.